mae Stad Rhug Ger Corwen wedi bod yn rhan o Dirwedd Hardd Gogledd Cymru am bron i 300 mlynedd, cartref yr 8fed barwn yr arglwydd Niwbro. Mae Stad Rhug wedi ei drawsnewid ers iddo gymryd y penderfyniad ym 1998 i symud o ddulliau confensiynol at ffermio organig. Gan gyflwyno, rheoli, cynefin a bywyd gwyllt yma ac yng nghartref y teulu ers y 9fed ganrif Stad Glyn Llifon ar arfordir Gwynedd ger Caernarfon. Mae'r tirwedd a'r ffermydd yn blaenoriaethu cadwraeth fel elfen werthfawr wrth gynhyrchu cig organig o ansawdd uchel a ddefnyddir mewn tai bwyta safonol yn y wlad hon a thramor. Wrth ystyried lles yr anifeiliaid er mwyn lleihau unrhyw stres, mae Stad Rhug yn ymfalchio yn ei gynnyrch amrywiol o gigeidion Aberdeen Angus, cig oen Cymreig, dofednod, anifeiliaid hela gwyllt a bison. Mae Rhug yn chwarae rhan bwysig yn hunaniaeth lleol a gwledig, ac ar hyn o bryd yn cyflogi 110 o bobl mewn ffermio, adwerthu, cyfanwerthu, ynni amgen a gweithgareddau gwledig. Mae popeth yn cael ei dyfu a'i fagu ar y Stad Rhug, sydd yn gwneud yr holl broses yn un unigryw o'r cae i'r plat. Mae y Stad Rhug dan arweiniad yr arglwydd Niwbro wedi trawsnewid ei hun yn llwyddiannus i fod yn fferm organig cwbl gynaliadwy gyda brand cryf. Ar adegau penodol o'r flwyddyn, mae Stad Rhug hefyd yn cyflenwi y cig oen Morfau Heli poblogaidd iawn o'i tiroedd ger Afon Menai. Mae'r arglwydd Niwbro yn gefnogwr brwd o brosiectau ynni amgen ac yn buddsoddi mewn turbinau gwynt, geothermal yn ogystal ag ynni solar a heidro. Mae'r siop a'r bwyty wedi dod yn rhan bwysig o'r busnes, gyda gweithdi torri cig ar y safle yn rhoi gwasanaeth personol i'w gysmeriad. Gweledigeth yr arglwydd Niwbro yw parhau i dyfu brand Rhug a sefydlu dyfodol diogel yn amgylcheddol ac yn ariannol ar gyfer y genhedlaeth nesaf.